Avenue Children's Hospital. Avenue Children's Hospital, 22 on Magazine. Magazine, 26 on South Broad. Mike's on the Avenue. Well, hello, welcome to New Orleans. ここはですね、ちょうど夕暮れ時ですね、ニューオーリンズに来ております。ここはちょうどフレンチクォーターっていうところなのかな、の通りなんですけども、今からいっぱいいっぱいニューオーリンズのいいところを見せるんです。みんな見てくださいね。And Hakujin Sensei, welcome everybody to Fujiyama, and this time we're in Louisiana. New Orleans, ですよ。 Oh man. 早かったな、今の。 なんか、Louisiana? こういう言葉ありますね。こう喋ってるうちにだんだん口が嬉しくなるというような言葉ですね。嬉しくなって、早くなる。 Louisiana 言ってごらん。Louisiana。 楽しいやろ。楽しそう。こう言ってるうちにこうなんかジャズの感じがするでしょ。ほんま。うわーっていう感じで。無理やりなこじつけやろ。まあね。そうそう。ニューオーリンズはジャズの街なんですよね。皆さんも結構ご存知だと思うんですけどもね。ほんで、ハトミさんがそこでジャズをちょっと体験するというようなことも。どうでしょうかね、まあ、見てくださいという感じなんですけどもね、はい、このニューオーリンズというところなんですけども、あ、地図見せましょうね。はい、はい、ということでニューオーリンズのいつもの富士山地図です。はい、出ましたね、はい、ちょうどね、ここのフレンチクォーターらへんをね、はい、今回回ってみましたからね。フレンチクォーターは世界中に有名だと思いますけど、フレンチクォーターというのは決してフランス人の4分の1という意味ではありません。このクォーターというものは、このクォーターというものはチークっていう意味ですよね。フランスっぽいものが多いチークですよね。この辺で例えばカタツムリとか歩いてたら、それが料理になるぐらいですからね。まあね、エスカルゴと言われてますからね。そういうような素晴らしいところですね。植民地とか、あの奴隷制度とかがね、そう、もちろんこれはアメリカのディープサウスになりますから、私はそんなに詳しくないんですけど、すごい面白い、アメリカの歴史の中で、そのニューオーリンズがアメリカっていう、要するにピューリタン の、はい、来た人たちだけじゃなくて、あとはフランス人とかスペイン人とかが長いことそこに一緒に文化を作っていったところで、で今でもやっぱりニューオーリンズはジャズとかがあるように、そうですよね、すごいパーティーのため の、遊ぶための街みたいなところがあるんですよね。だから私の意識では住むところじゃなくて遊びに行くところっていうような感じがします。特に夜とかですか。もちろんフレンチクォーターだったら音楽聴いてね、そうですよね、ちょっとお酒飲む人もいるらしい。ちょっとなんですか。ちょっと何人かいるみたいね。あ、そう、多分同じ5人でしょうね、いつも。なんで5人やねということですね、はい、今回はまず最初ツアーに参加していました。はい、見てください、はい、どうぞ。今日はですね、ゴーストツアーっていうのがありまして、また山本鳩美さん何を考えてるんやと思ってるかもしれないですけど、ここのニューオーリンズでは有名なんですね。で、それでですね、行ってみたいと思います。で、彼がガイドさんのね、トムさん。 Nice to meet you. Pleased to meet you. Welcome aboard. ゴーストツアー is very famous here. Very famous?Yes, the ghosts and the cemeteries are a very famous part of New Orleans history. A lot of people come here just to hear ghost tales and just to see the cemeteries. やっぱりここに来た人はそのお墓と、お墓がすごいなんか変わってるみたい。それをやっぱ見に来るんやろな。次はヒゲって何て言うんやった。Very cute.
Thank you. It's all a part of my Victorian charm, maybe, on these tours. When I used to do the Jack the Ripper tours in London, I started waxing it up there, and now I've just kept it. Now I'm in New Orleans. Everything you're going to hear this morning, I must stress, is all from the history. People come up to me afterwards and say, look, how much of this have you made up? Well, nothing. This is all truth. This is a city of strangeness. This is the only city in North America we're going to walk along to our hauntings and our stories of history. Whenever outlaws have been on the run, men have been trying to forget about women. They've usually, they're from any US city, have made their way to the Mississippi and ended up down here. So this is the melting pot. We're going to do the history, the bizarre, and the buried. So come along with me on the journey. Come along. Now in the film, the camera is on a little podium up there and it centers itself slowly on this building. This is where they bring the little girl Claudia. Now she's only six, she doesn't know she's one of the undead. She is screaming and yelling at the two vampires. Which one of you did this to me? She's crying. You see Tom Cruise on the balcony for another split second. For all of that, they were here 3.5 months filming. And it's further up on Royal Street, but that's now a museum, of course. And the gentleman who owns the museum, is a typical Creole townhouse. Now, you can date this building to before the Civil War, and you know why? Because of that building on the back. Separated by what used to be a carriageway is the old slave quarters to the building. Even if you get the apartment guide or get your newspaper out and look down the classified section at the apartments, it will say delightful slave quarter property for rental. You bump into people all over the quarter who says, yeah, I live in the slave quarter behind number 383. But there it is, the slave quarters behind the townhouse. やっとお墓までやってまいりました。Now, just imagine you haven't got much money. What you can do is you can treat these like an apartment building and you can rent them out. These are reused over and over again. They just push Uncle Harry to the back and in goes Auntie Betsy after him. 今まで見た中ではこれがめちゃくちゃ大きいねやんか。でイタリアとか書いてるけど、ちょっと。ここになんか一個一個なんかバッて引き出しみたいな感じせえへん？遺体が入ってんねやろけど、めっちゃ怖いわ。 You think interesting cemetery? Oh yeah, definitely. It's got a lot of energy. It's you know, just being the day of the dead, a lot of the energy is, it's almost like the dead are restless in a way. So we're kind of paying homage to ourTrip to New Orleans, being the South, the swamp, with its energy and its slaves and all of its history. And we come out here because everything is so, you know, hand built. Like all this energy intended to each of these grave tombs from their, you know, their families and whatnot. So we come out here and everything is kind of, you can just feel the spirit. なんかね、今までね、このセグメントだけ、まあ、ニューオーリンズいつもそうじゃないと思うけど、みんなすごい変わってる服装とかじゃないですか、映ってる人。そうかな、ハトミさんだけや、普通は。特に最後の人はちょっと変わってるかもしれないけど、彼らサンフランシスコから。私はなんていうか、お墓ツアーに行くようなタイプじゃないんですけど、普通だったら、はい、だけど行くとしたら多分ニューオーリンズで行くでしょうね。ジェシー・ジェームズの有名なガンファイターのお墓もニューオーリンズにあるらしい。あとなんか他の有名な人もあるやな。あ、そうなんですか。でも見に行く普通で、あのそのニューオーリンズのお墓がなんで有名かっていうのは、はい、そのまあ形とかそんなも有名なんですけども、浸水とかがよくあるんですって、うん、でそれを防ぐために階段状にしてて、その上にお墓を建ててるんですよ、うんうん、でそれが珍しいっていうので、やっぱり見に来る人がすごい多いみたいなんですよね、うんうん、家みたいっていう感じで
それ何よ、あんま興味ないん。絶対行かないな、私だったら。今このツアー見たんだけど、絶対行きたくない、うん、でもこのツアーでもいっぱいツアーあるんですよ、ここは、はい、私が行ったのはこの、まあ、ゴーストツアーというか、そのお墓とか行ったり、はい、あちこちのそういうお化け屋敷じゃないけども行ったりしたんですけども、はい、他のツアーでも夜、うん、とかでもツアーやってたりで、中にはね、なんか何なんかな、実際にほんまにすごい有名な幽霊屋敷、ニューオーリンズの中でもすごい有名なお化け屋敷じゃない、幽霊屋敷の中に入っていくっていうツアーもあるんですよ。ああ、because the house is haunted. Haunted house っていうね、お化け屋敷。Haunted house. Haunted, haunted はそのお化けがやることは haunted、生きてる人たちを邪魔するっていうことを haunted するんですよね。だからそういうところは非常に、those places are very spooky. Spooky. Spooky, 怖い。怖い。怖いところ。ちょっとあのちょっと不気味な感じがする。Spooky.ほんでね、うん、みんなご存知ですか、ディズニーランドのホンテッドハウスがあるやんか、うん、ディズニーランドの中のお化け屋敷はニューオーリンズにあった実際のホンテッドハウスに、うん、あ、それをモデルにして、ままだからディズニーランド行っても、まあ、ニューオーリンズ行く必要がなくなるかな。いやいや、やっぱり本家本物見とかなあかんでしょ。ちょっと違う、ちょっと違うね、うん、周りの環境とかがね。そら違いますよ、周り日本人ばっかりやのに。次は何ですか。次はね、フレンチクォーターでこんな店に行っていましたよ、見てください、ね、すみませんでした。種類多すぎてどれにしていいか分かれへん。Very popular in New Orleans cafe. New Orleans cafe, very popular. Yes, yes. In New Orleans, New Orleans was the first coffee port in the United States. So many people drink coffee because coffee was brought here many years ago by water, by boats. Yes. カフェオレにしたの。いただきます。全然苦くないわ。結構薄いな。おいしい。せっかく来たからには、この地元の人にはコーヒーどんなん好きなんとかで聞いてみらんとな。隣の彼に行ってみよう。Do you like coffee? Yes, very much. New Orleans people like coffee? Yes. Most of them. Most? Most of them. めっちゃ好きやねんな、やっぱり。I came from Japan. Yes. Nice to meet you. My name is Hatomi.Hatomi? Yes. My name is Jeff. Jeff, nice to meet you. I'm Ted. Nice to meet you. Are you living here? Yeah. Yes. We live that way. We actually, we both work here. Work here? Yeah. Really? Yes. Wow. 働いてんねんて。そう。どうなんかな。見せてくれるかな。いいかな。Please show me、yep. your working. Sure. Okay. This is where we start. This is in all these bins. It's green coffee, raw coffee. Green coffee. Oh, man. It's green.やる気やな。We drop here, very top. Then they go in. And then. もうで回ってる回ってる。The drum spins them around. あ、そうやっているわけね。
ああ、もうちょっと色変わってる。もうちょっと緑やったのがもう白っぽくなってたやんか。あ、すごい。もうかなり茶色いやん。コーヒーを飲んだら、なんていうの、もう、なんて言ったらいいかな、なんかちょっと、うーっていう状態になるやんか、なんて言ったらいいんかな、英語でなんて言っていいか分からへん。People get a buzz off coffee? Buzz? Buzz? Buzz of coffee? Buzz. Buzz of coffee って言うんやん。That's the buzz. Buzz of coffee ってなんだって。そういうコーヒーバーズ、コーヒーバーズ、1個勉強になりました。この状態で欲しいねんな。 This is I want to buy. Can I go back this? What's that? Can I go back this? Go back to home? Yeah, I don't think there's a coffee restriction. But do you have a grinder at home? Yeah. Do you have something to grind? No. Or a small one? No. Okay, I can grind it for you. And I can probably put it in some plastic. Grinding. Not the beans. I want this.Ground. Yeah. We grind it, so you get it ground. Grind is ground. I want to buy it. I want to grind. Yeah, this is ground. Ground? Ground. This is bean.Yes. So you want it ground? Ground. Okay. Ground, yeah. Yeah. Down. コーヒーバズの熟語が出てきましたけど、コーヒーバズ、バズっていうのはね、もともとこの音です。バズのズー。それはバズなんですよね。例えば、蜂が飛んでるブズーっと。それはバズで、コーヒーバズっていうのは、たくさんコーヒーを飲むと、なんとなくこう、ズーっと頭の中がなりません？なりますよ。だから皆さん、これまだなったことはない人、子供はダメなんですけど、大人の方言いましたら、エクスプレッソね。ダブルエクスプレッソ、ダブルエクスプレッソを連続して15杯ぐらい飲む。最後の方は辛いけどね、行くんですよ。そら辛いわ。その間にズーッとこう、コーヒーバーズ。そら来るわ、それは。すごいコーヒーバーズになりますね。それは体も揺らしてますね。はい。かわいそうに。ズーって感じで。体壊してまでそんな経験する必要ないですよね。グラインドという話も出てきたんですけど、Please grind it for me っていうような感じで、その豆の状態から粉にしてくれる。はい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 。Please grind it って言うんですけど、これ本当にこだわってる人は絶対自分で持つんですよ。自分の家にグラインダーを持ってそれで飲む前にそううち引くのがないからねそうでしょみんなそう言うんだから置いてくださいよ、ね、お手にもなるしねそうやなリビングルームのど真ん中の人もこれ何って言ったらあ That's my new coffee grinder 英語で返すのやその時は渋いなそれやってみようなコーヒーグラインダーという感じで言ったらいいと思いますね藤山トイックワンポイントコーナーやってまいりましたね今回もね、はい、でこれはですねトイックっていうのはコミュニケーション能力を測る試験なんですよね、はい、言ったらね、はい、そして今日はですね、その中でリーディングのところをやりますけど、はい、例えば学校とかでリーディングのテストをやるのは得意だった
得意ではないですよね。ほとんどもう A ばっかり、 B とかあった、C。いや覚えてないっていうか言いたくない、覚えてない、言いたくないということで、まあかなり畑部さんはギリギリのところで勉強してかろうじてパスした経験があるということが、はい、あの分かると思いますけど、どうも申し訳ございません、まあ、ですね、リーディングにはね3パートあるんですよね、はい、それがですね文法語彙問題、はい、これは incomplete sentences、はい、と語文訂正問題ですね、 error recognition、うん、と読解問題の3つです、はい、 reading comprehension、はい、私この reading comprehension のところ一番あの好きなんです、個人的に。なぜかというと私は reading が上手いんですよあら小さい時から私は reading が早くて、うん、comprehension が高い私とRob Bierman というあの友達が小学校6年生の時一番早かったよね、クラスで読むの comprehension も 97%、 覚えてん、友達の名前まで出したな、はい、そうはい、で先生今回のポイントは、はい、今回のポイントは、うん、まあ、いつもそうなんですけど全部英語です、はい、ということは日本語で説明が入ってるとかそういうことは一切ないんです、そうなんですよね、はい、この3パートでですね75分100問 100 questions、 そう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 、楽しそうですね楽しそ う、 うでですね今からやりますんで皆さんも一緒にねやってみましょう、はい、incomplete sentences というところですよね、はい、見てみますね、じゃあ私は読みますから、はい、うん、その後の答えを聞いて、はい、一番適当と思われる答えを答えください、はいはい、いいですか、適切と思われるのをね、じゃあ、まあ、適当に答えてそうなんだよね、いきますねAfter getting married, Anne and James lived happily after じゃあ答えいきますね、はい、A. Since B. Ever C. OneD. Long D. Long D. ということで、うん、Happily long after ですね、うん、After getting married, Anne and James lived happily long after、うん、響きがいいですね、そう思うでしょ、すごい響きがいいんですけどね、うん、で、あの長いこと幸せになりましたみたいな感じかな、ダメです、間違いですか一番ただ、まあ、まあ、よ悪くはないけどな、あ悪くはない、ただ誰も言わないっていうことで、間違ってるっていうことでしょ、そう決まってるセットフレーズがあるんですよ、うん、英語で、はいはいはい、Happily ever after っていうのは決まってるやん、うん、They lived happily ever after ever なんですね、はい、Happily ever after もうセットフレーズみたいな熟語ですね、うん、はいはい、がありますんで、それを知ってる人たちやったらこれはすごい簡単やった、ほんでじゃあそういうちょっと神話っぽい塾が言ってますんで、またね、はいはい、教育に出るかもしれないということで、うん、もう一つ教えましょう、はい、その逆なんですね、うん、Happily ever after 絵本の最後に来るんです、はいはい、頭に来る、あ最初ね、 Once upon a time、 あ聞いたことある、 Once upon a time、うん、かっこいい、聞いたことある、聞いたことある、ね、昔昔のある昔っていうような感じですよね、はいはいはい、Once upon a time、 でこれはね会話の中で使うんでしたら、うん、例えば絶対その人の言ってることはちょっと大げさやなと分かるときに、うん、あこれは物語だっていう感じで、うん、Once upon a time って言ったらいいんですよね、あそう、あそういう感じで、そう言ってあげたらいい、うん、あと Once upon a time in America っていう映画あって、ありましたよね、私それで聞いたことあるんやわ、はいはいはい、ということで、はい、今回のですね、はい、私間違えましたけどですね、大丈夫です、 After getting married、はい、Anne and James lived happily ever after ですね、なんか嬉しいですね、なんか今こういう映画がないんですよね、こういう感じの幸せになる映画が全然ないですよね、なんかいつもね、いろいろあってね、はあ、いやね、嫌なんかいないや別にでですね、はい、このトイックコーナーやってますからね、トイックに関するお問い合わせとか質問とかあったらハガキでいっぱい送ってきてください、そうですね、特にあのセットフレーズとかね、うん、熟語とかそういうものはどれが大切、そしてどれは覚えなくてもいいというのは分かりにくいので、うんうんうん、これ本当に覚える意味あるでしょうかという疑問とかあったら送ってください、はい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 、私は判断します、先生の判断でね、はい、うん、勉強法とかね、はい、いろいろありますからね、いろんなことそういうのは例えばこの中に書いてるんですね、調べることができます、はい、これはですねトイックフレンズというんですけれども、トイックフレンズ、yeah. もう勝手に歌も作りましたね、はい、ありがとうございます、はい、もうそれほど先生も気に入ってるということですね、これを5名の方にプレゼントさせていただきます、はい、いっぱい送ってきてくださいね、はい、CD も入ってるから、そうそう CD 入ってるから、はい、それでね聞きますからね、ということで、はい、今回もエクサイティングワクワクしましたけど、はい、トイックワンポイントコーナーでした、 Thank you very much。
こんだけ広々した気持ちいいとこやねんけど誰もおれへんねん。アレルヤ、アームストロングちゃん、こんな顔やったかな。ルイ・アームストロングの顔は知ってんねんけど、So I say it to you like the French people do because it's oh so good. Everywhere, every side. でもここはやっぱり流行ってたのかな。こんな絵描いてるの本当はここのコンゴスクエアではみんなこう輪になってその中で踊ったりしてたのかな。ええ顔して歌ってるやんか、ほら。人がおれへんねん。おってもほらあそこ一人一人で寝てるだけやねんか。ジャズとかブルースのメッカちゃうのここ。ジャズの街やからな、なんかここら辺にでもすぐそういう店がありそうやねんけど、ファンキーバットって何やろ、何屋さんやろ。書いてる、ジャズやん。いやー見つけたよ。さすがルイ・アームストロングパークの向かいなだけあるな。開いてる、開いてる。Hello. Hello. How are you? I'm fine, thank you. I'm Richard. Nice to meet you. I came from Japan. Aha.This place is jazz? This is a jazz club, yes. Sometimes we have blues too, but mostly jazz. Shop open at night? Only night? Yes, we usually are open at night. We open around 9 o'clock. 9 o'clock? Yes. And our show times are at 10 o'clock. Ah, show time とかもあんねや。It's a late night place. Late night place. またいろいろ見せてもらいたいね。Please show me around this shop. Certainly. Come on in. Yeah. This is our bar in here. Cheap. And sometimes we have music down here. You can see the drums are set up here. Sometimes the bands play in this room. You are...Bartender? Yes. Yeah, me and other people too. We have a few different bartenders here. それ名前を聞いてなかったわ。ごめんな。I'm sorry. What's your name? Richard. Richard. My name is Hatomi. Hatomi. Yes. Nice to meet you. Nice to meet you. Pleasure is mine. でも髪の毛可愛いな。Very long. Yeah, it grew that way. You are junior here. Mm-hmm. My hair.うわ長っ。ちょっと後ろ見たい。 I want to show me your back、mm-hmm. Want to put it back here? わぁ、ほんまや。キャーすっごいな。 I'm come here suddenly come here. Okay? You want to sit down? Yeah, okay? Sure, you can have a seat. なんかいい扱いされてるやんか。来てみるもんやで。 Are you thirsty?Would you like a drink? Really? Let me help you. Sure. What would you like? Thank you. 何しようかな? You are recommend drink. Mm-hmm. Want me to make you a funky butt juice? Yes. Okay. How special? Very good. I'll get you one. Funky butt ってここのお店の名前なんや。そこのスペシャルを出してくれんねん。で。This one. And maybe a little of this one.ついちゃうの、アルコール。Put that there. Tomato juice? No. No? Special juice. Special juice. Yeah. またでっかいな。It's very big. Yeah. Get you very drunk. Yeah, have fun. そんなのいいかな。Let's see here. Little umbrella. Oh! Good. かわいい、cute!
Bud Juice? Yes. So, 意味が分からへんな、Funky Bud. What is the meaning of Funky Bud? The Funky Bud? Well, do you know what a bud is? No? It's part of the body. This is the butt. Butt? Yeah. If your butt is funky, it but means you work your butt a lot. Butt is a hip? Yeah. Funky butt ってお尻っていう意味やったやな。Yes. The original Funky Butt was a song. Song. By the first jazz band leader in New Orleans, Buddy Bolden. This is a picture of Buddy Bolden right here. And his big song was called Funky Butt Blues. And I had a friend whose name was Danny Barker. Danny was a jazz musician also. There's a picture of Danny on the wall right over here. He told me before he died he wanted me to open a jazz club, make the musicians welcome, keep the prices low, and call it the Funky Butt. So I opened this and it's dedicated to Danny Barker. And I call it the Funky Butt at Congo Square. Congo Square. Yes, across the street we have Congo Square, which is where the black music in America started. I went to Congo Square. In the early days of New Orleans in the 1700s, the African slaves could go there and dance and make music. And this was only under the French. The Americans didn't allow the Africans to make music and sing and dance, but the French did. On Sundays, the African slaves could come across the street here. This was their square. It was called the Plaza de Negres, the black people's square. And they were allowed to gather there and to have their own gatherings, their music, their ritual ceremony from Africa. And out of these gatherings, this is where black music in New Orleans came from.でですね、これをもらってしまったんですよね。このちょうどファンキーバットの T シャツなんですね。All right. はい、かわいらしいでしょう。ファンキー。すごい、すごいですね。この T シャツね、2枚あるので2名様にプレゼントさせていただきます。はい、It's tight, it's cozy, it's tucked away, funky butt T-shirt! はい。I love this shirt. 気に入ってもらった？これはコットン 100% ですからね。そうそう。ありがとうございます。宣伝していただきましたね。でもね、なんかその店の、まあ、そんなに大きいところではないと思うんですけど、やっぱり大きな意味を持ってるのはその隣の、コンゴスクエアのところがあるということでしょうね。ちょうどね、本当にまあ向かいにあのお店がありますからね。だからそこにあった音楽を作りたいとか、踊りたいとかという気持ちを、また今度は小さいのクラブなんだけど、そこで安く、そのすぐ近くやってるということで、ちょっと涙が出てなんか、まあ、ついてるね、なんかそう、あかんやんか涙の中でですよね。でですね、はい、今のリチャードさんね、お店を今ああやって作ったお店を売るって言ってるんですよ。嘘。そのまあ、こんだけ褒めちぎったのに。その有名だと。そう。でその理由をねちょっと聞いてみたんですよね。で彼は東南アジアの方に行こうとしてるんですよね。これまたちょっと理由聞いてみたいでしょ。見てみてください。はい。You remain in this shop, but you go to abroad.Are you sad? No, I'm very happy. Very happy? Yeah, I feel like my work here is done. I feel like I've come here and I've done something important and I've learned and I've gained knowledge. But I'm more happy when I'm able to go and do the same thing in another place. We just assume to be able to leave with one suitcase the same way I came to New Orleans and to go to another country.Where I don't know about the culture, I'm most comfortable when I'm in places where I've never been before. It's always, there are places that I've never been. I'm 46 years old. Before I die, I want to walk in the Himalayas. Before I die, I want to see Africa. Before I die, I want to see the Northern Lights. I want to go and see the world.どう思います？私はね、なんていう名前やったかね、リチャード、リチャードさんはね、
大統領になってほしい。大統領、大きい話やな。ヒマラヤ行きたい気持ちわかるね。で行ったらいいと思うね。大統領になったらね、飛行機もらえるね、ただで。そうなの。だからヒマラヤいつでも行っていいね、別に。だから順番が違うね。大統領になってほしい。今もう多分ゴーになるでしょ、次。ゴーになったってしょうがない。今日はと何もない。何もないんだから、私はリチャード。大統領にしてほしい。大統領になってからファンキーバッドの経営からアメリカ全体、アメリカ全体の国がファンキーになっていく。どうなんやろな。いいと思います。でもやっぱりこういう、あの、なんていう、こういう See the world、 夢を追いかけるっていうのが、あの、いいなと思います。私にしたらもう、なんていうかな、すごい考えられないことっていうか、もう彼のを聞いてはすごい発想やなと思ったんですよ。で、彼自身その言葉をわからない土地に行った方が楽しいっていうじゃないですか。でそうなったら最初はでもかなり苦労するんちゃうかなと思うんですよ。そうですね。例えば髪の毛についていじめられるとかな。いや、そりゃないやろね。逆に興味引いて何々ってくるかもしれない。私でも引っ張ろうかなと思ってたんやね。会ってたら、How are you doing?いじめてるんやそうか。そんなしてあげたら次こう引っ張ってしまうタイプな、気になるからね。はい、そうです。で先生、あの、いきなり急に話変わりますけど、どうぞ変えて。ブードゥーってしてます？ブードゥー、ローリングストーンズのレコードでいつだったかな、ブードゥーラウンジっていうのはだいぶ前やったな。違う違う、魔法のブードゥーでしょ。そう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 。はい、すみません。私の方が理解してなかった。ブードゥーね、なんか本当はブードゥーっていうのはどこから来たか知らんんですけど、一般的に魔法っていういろんな魔法があると思うんですけど、それをまとめてブードゥーっていうんですよね。で日本でやったらもうとりあえずブードゥー教ってつくじゃないですか。でなったらもう宗教っていうのが頭にやっぱ浮かぶんですよね。でもそこまではっきりしてるものじゃないんですよね。ですよね。非常になんか、あの、アメリカ一般的ではイメージはブラックマジックっていうイメージがあって、ブードゥーは良くない、例えばなんていう人、病気になってほしいから人形を作ってどの子のするみたいな。そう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 。でも本当はもっとその反対もあって、その反対も、あの、例えば多分もっともっと、世界中で見ても一番多く使われている魔法っていうものは、人の病気を治すためのもんでしょう。だからそういう感じで医学じゃないけど別の魔法みたいなものを使って人を治していこうっていうのがあって、それがブードゥーの一種ですよね。ほんでローリングストーンズのいいレコードもあったよ。もうそれは私知らんからな、残念ながらな。でとりあえず見てくださいね。はい、はい、ブルーチャイルそうそう、どうぞ。どんな話になるやろな。って書いてんのに閉まってるなんで。This is a commercial and everything is here. You get all the herbs. すごい変わった匂いがする。 What is the smell? Which is well, I don't know. I have a lot of smells. I have a lot of perfumes in there. そこではないのか。So you make a circle. Wow. So now you see the Buddha, huh? Buddha. See. You have Buddha in Japan. You got the Buddha. You have the light. この部屋におるだけでなんか不思議な気分になるな。The eggplant is added to Oya. Oya. To relax in the womb.
The eggplant is like the womb, and it holds all things together. Like that. It's kind of tired, girl. Yeah, we go and go and we go there. フードゥーの歴史とかについては、まあ、詳しいことはっきりわからないんで教えていただきましょう。Could you tell me about voodoo, history of voodoo? Well, the history of voodoo is a thing that probably would take a lifetime to tell. Voodoo would be a very old order of knowledge or documents that handed down through the mouth and verbal expression of peoples. Herbs, plants, humans.Is a substance of the universe. 彼女はとりあえずそのブードゥーのことをすごいよく知ってる人やって教えてもらっただけなんですよ。What do you do for a living? Serve peoples. Serve peoples with understanding and aid them in their.Gaining a greater perspective of their self. And I'm a minister. I'm of spiritual greetings or teacher. Teacher. Mm-hmm. Spiritual teacher. Spiritual teacher. で、ブードゥーって言ったら、なんか宗教なんかなとか思ってた部分があるから、それでもまたなんか違うんかなって、ちょっと。曖昧やねんけど。Buddha is like a religion? You can never say that because too much your energy has worked in and you've got metaphysical structure of life. It's not a religious structure. And if he become a carpenter and he carry out that duty religiously,Then he's doing a religious service for himself, and that other people are rewarded from. And so, therefore, no name can be nothing, no name can be a religion. The activity that is carried out continually, the activity of man, the activity of the animals.Is giving birth to their children, taking care of their and keeping their species replenished, and the same with humans. まあ宗教ではないわな。なんか全然違うな。宗教とかそんなんではないな。人間として生きていくのに、さっきスピーシーズって言ったから、そう。種を増やしてというか、もう子孫とかを増やすために増やしていって、で、その自分たちのやったことを受け継がせるというか、コンティニューで続けるって言ったから、やってきたことを続けさせるっていうことなの。It's the same as you would look at the Buddha. Oh, Joey! Hey, come here, boy! My goodness! You know you're late!Yeah. Didn't get the message. Had a feeling too. Yeah, had a feeling. The reenactment. Nice to meet you. But you're here. This is Hatomi. Hatomi. Yes. Oh, nice to meet you, Joey. Joey, nice Yama. To meet you. What is your relation? To the temple, you mean? Here, you mean coming here? Oh. I play drums. I'm a drummer.Basically just constantly learning, you know, and also serving the spirits, you know, playing the drums and helping Miriam do her thing. Mm-hmm. He's my student. Why did you start in drums? Well, I play drums like in bands and stuff like that too, but I kind of got interested in the drums because of the rhythms and stuff, you know, and you know, voodoo being like,I never was attracted to it just because it was voodoo or something like that.
you know, I was more got drawn to it because of like it was a religion that used drums, something I, you know, did in my personal life, you know, for years. So it kind of like, you know, that's how I got interested in it, I guess. But you know, they used the drums like a lot during the rituals and stuff, and it was just interesting to me, you know. You know. も確かに難しかったんですけども、うん、もう言えんのは宗教とかではないっていうことですよね。そうですね。だから彼女はその中で言ってたんだけど、うん、宗教は絶対名前じゃない。Religion is never a name。だから私は何々教とか何々やってるとかそういうじゃなくて、うん、Religion is what you do。Religion is practice。自分のやることによって Religion かどうかっていうのが決まる。すごいなと思った。ああ、もう彼女のその発言が。うん、だから例えば、カーペンター大工さんが家を作るときにそれを心を込めて自分の神様に対しての仕事だと思ってやってたら、うん、他の人たちも喜ぶし、うんうんうん、それが結局その人の宗教になる。あ、すごい例えっていうか。ドンドンドン今大工さんやってるの。ドンドンって感じで。何でもいいんですけどね。別にあのサーフィンでもいいんですよ。うんうん、それをずっと何に限らずですよね。宗教みたいなやったり。だからそれはすごい。だからブードゥも私はあのそのこの中でいろんなものぐちゃぐちゃに入ってたんだけど、はいはい、結局気持ち、それをあのやってる気持ちが大切っていうようなメッセージじゃないかな。そんであそこにあのいっぱい祀られてたじゃないですか。で大変やなと思ったのがそのいっぱいある中を全部朝食とか置いてあるんですよ。もうだってあれいくつぐらいやったのかな。ちょっと待って、朝食朝食置いてあるんですよ。これアメリカだから多分ちゃんとご飯をお供えしてるっていう状態で、ね、でも何を出すんでしょうかね、朝食として。コーヒーとコーヒーとクワッサンかなんかコーヒーとあと目玉焼きとベーコンとほんまですほんまです。でなんかおやつみたいな感じでカップケーキとかも置いてあるし。そんな健康に悪いんですよ。いやでもそうやってちゃんとお供えしてるんですよ、はあうん、でもなんか今回のニューオーリンズはなんか私の知らなかったニューオーリンズの面があって、うん、あ、そうですか。なんかあの私のイメージとしては頭でも言ったんだけど、うんうん、なんかパーティーをするみんなワイワイお酒を飲んでやるようなところだと思って、うんうんうん、そういうのもあると思うんだけど、うん、今回はなんかねそのもう一つ深く入り込んだような気がするんですよね。深いところに私がちゃんと見てきたって感じがする、うん、その店の鍵が開いてるだけで無理やり入るとか、それは好きやな。そういうものがいいですね。かなり気に入ってくれたみたいな、ね、よかったと思います今回、うん。ニューオーリンズね、確かに私にしてもジャズっていうことしか頭になかったんですよ、うん、でも実際行ってみてなんていうかな、うん、そのこんなブードゥっていうのも私正直言って知らなかったんですよ、うん、で、まあ、ガイドブックを読んで、あ、こういうのがあるんやって、その興味あるわ、一回行ってみようっていうので行ったんですよ。だから私も行ってもうなんていうかな、自分が思ってた以上のことをいっぱい分かったしね。あ、まあ、ある意味で言えばこの藤山という番組みたいなもんですね。かテレビをつけてみて、ちょっとトーク、ちょっと英語が上手になるかなと思ったらなんと、まるっきり人間として変わってるとかなんでやねん、自由になったスーツケース一つで旅立つとか皆さんやって、いろんな人が出てきますからね。はい、うん、はい、確かに。でそのニューオーリンズも文化がいろいろあるじゃないですか、はい、うん、で本当に偏ってないというか、もういろんな文化の混ざり合いっていうかね、うんうん、クリオールカルチャーって呼んでるんですね最近。クリオールという言葉を使って、うん、そのフランスとかスペインとかアメリカとかアフリカとかの影響が全部入って新しいものを作ってる。それが今からどうなるかまだわからないんじゃないかと思います。クリオカルチャーって言うんですか、うん、そうそうそう。あ、
Creole Culture Special! スペシャルなんや。はい。多分その朝ごはんも美味しいんちゃうかな。朝ごはん美味しかったですよ。なんでそんな。じゃあホテルの、その朝ごはんな、私ホテルで食べたのかなと思った。あれは私手つけてないですよ。そこまで癒やしくない、私は。なるほど、なるほど。大丈夫、大丈夫。わかりました。じゃあ、プレゼントがありますんで、はい、皆さん、プレゼントの方行きましょう。はい、先生、ちょっと待ってくださいね。はい、これ CD3 枚ありますで、これはですね、このファンキーバットって先ほど紹介させていただいたんですけども、あそこの2階でね、はい、ライブがあったんですよ、はい、でちょうどそのボーカルの方がこの女性だったんですね。なるほどね。でその CD を3枚プレゼントさせていただきます。めっちゃいい声やったんですよ。まあなんか本物っぽいですよね、うん、そうそう本物で、彼女もすごい有名なんですって。へえ、うん、だからこれは買っとかなあかんわと思って。それとですね、まだあるんですよ、これがザ・ソウル・オブ・ニュー・オリンズとか、ね、Oh man, the Soul of New Orleans! だからこれを見たらね、ガイドブックなんですよ、はい、これを見たらもう、あ、こんなとこあるんや、うわ行ってみたいなっていうとこがいっぱいありますからね、これかなり役立ちますよ。そうね、今我々紹介したのはほんの一部ですからね。そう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 、まあ我々今回ブードゥの世界とアンダーグラウンド・ニュー・エイジ・カルチャーをやりましたけどね、いろいろまだ残ってますね、うん、深い話をさせていただきますからね、はい、ここあでそれが何個あんねん、2、4、5冊とこれそうそう5冊と、はい、こちらの方3冊ありますからね、はい、これはカレンダーで、こちらをですね、はい、3名の方にプレゼントさせていただきますのでね、いっぱいいっぱい送ってきてくださいね。 Music Conference in New Orleans、 あ、面白いかもしれないね、面白いよ、はい、いいですね、今回いっぱいプレゼントありますけどね、はい、はい、そしてあの前にも、TOEIC のコーナーで言いましたけど、うん、TOEIC についての質問あるいは熟語とか何でもいいんですが、そういうのもぜひ積極的に送ってきてくださいね、ですね、ちゃんと返事させていただきます。答えわからない場合はもちろんごまかすからよろしくお願いします。先生が答えんねんな。はい、もちろん責任持って先生が答えるそうです。もう私も英語の定番を決めるからね、これからAndy's English Version みたいな感じになってるんですからね。そうだね、はい、ということで、はい、今度はどこだかわからないんですけど、まだわかんないですけどね、そこで会いましょう。はい、また見てくださいね。はい、じゃあね、バイバイ。